Moguće da ja idem i da kao da ću da, kao da, ću da, da polomim kuću. E, znaš šta? Znaš šta mi je rekao ca Tara? A boli me kurac ko ti je šta rekao. Jel shvaćaš da me boli kurac ko tebi puni glavu i šta ti govore? Neću, jo. Ne zanima me, nemoj me lovit za vrat, Majo, nemoj me lovit za vrat. Imam problem s tim, ne lovi me za vrat. Ne namjerno hoćeš to, šako me u glavu pogodi, ne lovi me za vrat.